Ивалгын дасанай дэргэдэ «Арьяа Баалын диваажан» гэһэн дуган баригдажа байна. Тус дуганай барилга болон дуганиие шэмэглэхэ зүйлнүүд Буряад Уласта ехэ нангин үүргэтэй болохо юм. Это проект, который реализуют неравнодушные люди. Люди, которые хотят сохранять традиции, сохранять наши исторические корни. «Арьяа Баалын диваажан» гэһэн дуганай онсо шэмэг «Древо жизни» гэһэн зураг болохо юм. Энэ зураг дэлхэйдэ суутай буряад уран зураашад Даша Намдаков болон Зоригто Доржиев хоёрой, гадна Буряад Уласай соёл урлалай, болбосоролой, бэеын элүүрэй болон тамирай һалбарида онсо нүлөө оруулжа ажалладаг бүхыдөө 108-һаа үлүү зоной ашаар бүтээгдэбэ. Одоо намтай уулзахадаа Дарима Геннадьевна намда тиимэ һанаан байна гэжэ. Одоо манай урда талдань модо зураад, тэндэ 108 хүнүүдые, нютагаа суурхуулһан, нютагтаа ехэ туһатай байһан хүнүүдэй нэрэ мүнхэлүүлхэм гэжэ хэлээ. «Древо жизни» гэжэ нэрэтэй зурагтнай манай дуган «Арьяа Баалын диваажан» үүдэндэнь байха. Дэлхэйдэ суутай уран зураашад сугтаа нэгэдэжэ зурагай эхи татахадань, бусад уригдаһан айлшад нэгэ нэгээр дүтэлжэ, биирээр элдэб шэрэнүүдые хэрэглэн, зурагыень үргэлжэлүүлнэ. Корни символизируют наши бурятские традиции, культуру, нашу историю. Сам ствол — это сегодняшнее, настоящее. Ну, ветви с листвой, с цветами — это наше будущее поколение. Зоригтотой бидэ үни заяанай, би нэгэ һургуули дүүргэһэн гээбди. Тиигээд би урид дүүргээ юм би, скульптура, Зоригто живопись дүүргээ һэн. Тиигээд ходо гээд параллельно ябаад, мүнөө иигээд сугтаа нэгэ ажал хэжэ байнабди. Буряадай эгээл мэдээжэ урашуул Даша Намдаков болон Зоригто Доржиев хоёрой ажалнууд хаанашье холо газарта дурадхагдажа байдаг ха юм. Хари гүрэндэ ябахадаа тэрэ ажалынь тоже тэрэ тайлбарилжа, аха, тэрэ на английском языке, аха, вот иимэ юм удхатай ажал гээд лэ өөрөө иигээд лэ. Тиимэ ажалшье хэдэг, заримдаа музыкашье наададаг, иигээд яахадаа, заримдаа тэрэ, заримынь ажалынь бэшэ, хоёр-гурбан ажалынь даже худалдаа. Зураг ерээдүй 108-һаа холо олон, 274 хүнэй хүсөөр зурагдажа, Орос гүрэн дотор рекорд табигдаба. Иимэ олон зоной нэгэдэжэ бүтээһэн нангин зураг дуганай эршэм хүсэ болохонь лабтай. Гэрэлма Жигдылмаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.